Kas teadsite, et 2006. Aastal oli praegune peaminister tollane Tallinna linnapea Jüri Ratas see, kes algatas idee hakata välja andma Euroopa rohelise pealinna tiitlit, kuhu isegi kandideerida. Aga nagu mitmedki head algatused, mõtled head, aga välja on tulnud nagu alati. Siiski, visad nagu meestlased oleme, mis halvasti, see uuesti. Tallinn on juba kahel korral jõudnud rohelise pealinna tiitli finaali. Mis meil seekord puudu jäi? Me võime öelda, et ka tänaseks on palju saavutatud ja see viimane konkurs seda ka näitas, et me oleme ainuke linn Ida-Euroopast, ainuke pealinn, ehk siis ainuke suurlinn, kes pääses finaali. Ja kokku oli 18 linna. Ja muidugi see motiveerib meid kandideerima ka edaspidi. Tegelikult see tiitel ei ole eesmärk. Eesmärk on see protsess, aga muidugi see ei tähenda, et me ei soovi nagu võita. Üks ideede kogum, mis peaks Tallinnale kasuks tulema nii uuesti roheliseks pealinnaks kandideerimise, kui tulevikus ka tõesti mõnusa elukeskkonna edendamisel, on arengustrateegia Tallinn 2035. Kuidas üldse ühte head strateegiat plaanitakse? See on alati tegelikult loominguline protsess. Kaks sellist olulisemat nagu keerukust strateegia loomisel on see, et ühest küljest me tahame nagu pikaajalist plaani, aga samas olud muutuvad. Selle tasakaalu leidmine, mingit asjad ära fikseerimise ja painlikkuse andmisel on üks keerukus. Ja teine kindlasti on erinevad huvigrupid. Meil elavad linnas hästi palju erinevad inimesed. Ja see on kõikide nende inimeste linn. Me peame suutma kõikide nende arvamustega arvestada. Konsensuse leidmine on alati kõige pikaajalisem ja keerulisem protsess. Mis siin 15 aasta pärast siis teistmoodi on? Seisame linnahalli katusel ja näeme enda ümber neid kraanasid, uusi maju. Et tegelikult see on üks selline klassikaline näide sellest, kuidas linnaareng tänapäeval suundub. See on kesklinnade tähtsuse kasv, südalinnade tähtsuse kasv. Aga selle kõrvale me loodame ka teistes Tallinna linnaosades arendada atraktiivseid igapäevateenuseid pakkuvaid keskusi. Ehk see, mida me terminoloogiliselt nimetame mitmekeskuse selline linn. Inimesed linna kontekstis täna hindavad väga rohelust, ruumi, jalakäija ja siin tegelikult on käärid nende ehituste vahel. Et kuidas nüüd inimesele tagatakse see loodus, mida ta ka ikkagi täna linnas näha tahab? Tõepoolest, Tallinn on nüüd viimase 10 aastaga kasvanud. Järgmise 10-15 aasta jooksul kasv prognoositult jätkub ka üle 20 000 inimesed. Kõik need inimesed tahavad kuskil elada, töötavad kuskil teenused. Näitame ära need alad, mis igal juhul peavad roheliseks jääma. Need alad, kus on selline sümbioos, ütleme siis inimese poolt loodud rohelised alad, olgu need pargid, väikesed taskupargid ja kus siis on selline ehitatud keskkond, aga ka ehitatud keskkonna puhul on siiski oluline, et seal leiduks rohelust. Et näiteks sellise klassikalise tänavasemel selline ilus asi nagu puiestel. Üks tulevikuski rohelust pakkuv arendus valmib juba järgmisel aastal. Enam kui 20 hektaril laiuv Tondiraba park luuakse alale, mis on juba praegugi kohalike seas hinnas kui looduses ajaveetmise paik. Meil on siin kaks põhilist eesmärki. Ühes küljest säilitada seda unikaalset keskkonda, aga ikkagi luua inimestele erinevaid võimalusi. Siia tulevad nii kaasaegsed spordiväljakud, kõige suurem mänguväljak Tallinnas, rattarada. Siia tulevad isegi koerte väljakud, mis on meie eesmärk, et erinevad põlvkonnad, suured pered leiaksid üheaegselt endale siin erinevaid tegevusi. Terve perega vabas õhus liikumine peaks olema meeldiv tegevus ka linnaruumis, kus ümbritsevad tuleb jagada mootorsõidukitega. Kuigi Tallinnas on küllalt kohti, kus see praegu lihtne ei ole, siis vähemalt majaka tänaval liiklejatel võiks olla põhjust rõõmustada. Siin on nüüd väga erinevatel liiklejagruppidel oma kindel ruum, kus kas siis jalutada või rattaga sõita. Parkimine on säilitatud, tänavahaljastus on, et see on mõnes mõttes selline ideaalne tänavaruum, mis võiks olla linnas igal pool. Kus on ühistransport, jalakäija, tõuksitee ja siis
kuidagi liigub hästi. Kus igal ühel on hea olla, ütleme nii, igal vanusegrupil. No ja nüüd me oleme siin ilusa haljastusega kergliiklejaid arvestavas kohas ja see lihtsalt saab otsa. Praegu saab ta otsa, aga tegelikult on käimas ehitushange, mis siis ühendaks selle majaka kergliiklustee ära Kadrioru parkiga ja väljaehitatud rattateega Gonsiori tänavaga. Siit läheb, see rattade jätkub ja just sillana ja siis ta ühildub selle tänase jalakäijate sillaga, mis üle Laagna tee läheb esimene jalakäijate sild, Ilvese sild on selle nimi. Seda rattateede võrgustiku katkestuskohti tegelikult peakski järk-järgult ja tegelikult nüüd üha jõulisemalt likvideerima. Et seal, kus ei ole sellised suuremahulised tänavaprojektid võimalikud tulenemalt investeeringutest vajalisest ressursist, siis on võimalik rakendada ka kiireid lahendusi, kus siis lihtsalt ütleme sõiduteel, kui on joon maha tõmmatud, et see on rattade osa, tuleks siis kiirete lahendust kasutada kas neid pollereid, mis nagu loovad sellise turvalise rattade ruumi rattaga liiklejatele. Millal see siin valmis võiks olla? No loodetavasti järgmine aasta hakatakse ehitama, kui kõik läheb hästi. Ja seda tuleb ka tunnistada. Jah, tõepoolest me ei saa öelda, et Tallinnas on rattateed korras. Teede pikkus kasvab, aga meil puudub korralik ühendus just kesklinnas. Ja sellest kõik räägivad ja me ka loomulikult saame aru, et see on probleem. Ja juba järgmiseks aastaks meil on ette nähtud ka eelarves täiendavalt vahendeid selleks, et seda protsessi kiirendada. Ja loomulikult me peame inimesi motiveerima ühistranspordi kasutama ja selleks peab tekima ka selline ühine transpordivõrk koos naabervalladega. Eks tulevikus näeme, kas Euroopa rohelise pealinna tiitel ühel päeval idee kodulinna jõuab, kuid kindel on see, et pealinna elukeskkond järgnevate aastate jooksul muutub ja edenemine peaks toimuma Tallinn 2035 arengustrateegia vaimus. Kuidas nüüd on, et need, kes võtsid osa, avaldasid arvamust ja mõtlesid kaasa, et kas 15 aasta pärast võivad nad tulla linnavalitsus uksele ja tot, siin nüüd päris nii ei ole, nagu me kokku leppisime? Mõnes mõttes selle jaoks tõepoolest strateegilised dokumentid on, et neid oleks võimalik ka niimoodi näpuga järgi ajada, et kuidas meil läheb. Et kui me nimetame seda ühiskondlikuks kokkuleppeks, siis põhimõtteliselt kõikidel, kellel on selles kokkuleppes osa, on õigus nõuda aru selle kohta, et kuidas selle kokkuleppe täitmisega läheb.